Alobo m-bɔŋɔ ka bipuɣiŋga yɛli ni o bɔrila o biɛli. Ti na ʒi n-nya, ti mi na ʒi n-wum. M bɔri ni m bɔhi a ni be dundɔŋ ŋɔ maa, a ma be dundɔŋ ŋɔ ni? A ma beni ka n yɛla yɛtɔɣa yɛla ti je, bɔ n-lee tahili ka a be ma shɛm? Man yaa ya duma ŋɔ yɛn dii ma, amaa bi liɛɣu yi tɛhi ni yi deela nasara. Bi liɛɣu nti yɛn yina nti ku fiɛba pa ka ʒini gbana maa zuɣu. So a zaa ka n yɛri bia ŋɔ ka o kuli mumsiri ka zan baŋ la. A yɛn dɔɣila a tuzobihi ka ti naan dɔɣi a bihi. N kamina nti yɛn bi dɔɣiri surugu n-zaŋ ti a ka a nya dooshee ka a niŋgbuna maai. Ka a lee chaŋ ti niŋ lala ka bi lan dɔɣi bee ka kpi ka ti niŋdi ni di saha ka ti ni dii ŋ-ŋmibisi zaa bɛ mi. Alobo ŋɔ tatabo yi shiri yɛn di, di yɛn dila tiŋ ŋɔ bee buku. Yɛlli ŋɔ ti ʒiya lihirili ka di niŋ ti tiŋgbana maa ni bɔri. Yɔɣana, ti mi ka naa dirila nam ŋɔ salo zuɣu. Ka nyin nam ti naandila nandaamba, Wɛi ŋuni yina zabiti zuɣu. Yohana bia, o nyɛla nyɛvili m bi yɛla mi. O nyɛla n suhu ka n ni tooi niŋ kam o yurilim zuɣu. N yɛn zaŋla m bidɔɣiligu m-bo simsibu ti Yohana bia.